100,000 peikhlas ate insyaallah tombu aku kena foto bekal mulja Syekhona Khalil Bengkalan adi kebeles ke manusia mak isitung bekto panika termasuk orang saya kecintai sareng Gusti Allah anika orang saya manfaat pada Islam khairun nas anfa'uhum linnas Gus bagus manusia apa ni ke manusia saya bagus daripada manusia nak beda-beda tang kerepot sampean entar beda-beda tang kesakit sampean entar nyunguk lantaran nyunguk ring kering ni kesabauna malaika petong polo malaikat pada nangis dek ke orang senyanda ring kering caipun malaikat sepetong polo ya Allah ni kak beda manusia anika ya Allah ngargai daripada manusia na pangeran ni kebereng kering ternyunguk pangeran petong polo malaikat nangis kapula kina pesepente ya Allah begitu dapat kemasake orang senyunguk ni keisonat akin nyeding dek ke orang sesake lantaran fadilana Allah ni keutamaan Allah bekal iparengaki dek ke manusia saya peduli daripada manusia begitu dapat kemasake tekuk sesake mun bini sesake ye nekuk pada bini mun selake sake ye nekuk pada laki begitu nekuk insyaallah mun keng panas kadiriah dekuk du malam hedel beres insyaallah lekas beres ongku polo na apereng sareng petong polo malaikat Gusti au pada orang panik nyanda ring kering raja belak banyak begitu neku pas tekerjet aduh kang tatang keberi panas kadiri ya mati haram mati kok hari sekering tandengakan isande ring dengki orang nyanda kadiri saya tak ada berokan malah raja belak begitu mulai kok mulai ya lu salam besar sekali nyanda apa-apaan dia jangan orang kering nyeputo meliapil amplop fikir makin 2 juta kadang-kadang ternyanda salam kok mulai ya kok kerengar ya kok wak tak salam apa-apa lari kadang-kadang pola nak abah peduli daripada manusia ari sepekal bi pangeran iparengakina keutamaan Gusti au begitu matur kake Khalil orang serta andi panika Allahumma ighfir lahu orang ni ketero ke Mekah ya jadi lambak panika antara ke kiai mun tak nyambi bese todus pola nak abah tero berokana kia berokani ke bener berokani ke ada arkena tapi pada bi kerupuk makai seket rupiah mun sampean belia kerupuk makai seket wajib bajer tak oleh manusia aja le seket rupiah pakai ngalak itu pekerotok cangring sak jual aja seket bete negara aja le seket ya makai seket bete nengko ya lok majer tapok sampean jaga aja seket rupiah banika matur ke Khalil badan apa tero ke Mekah kiai apa mari majur punten keng tero kiai oh mun hede keng tero ke Mekah make 100 kali pa tero kok mun bedereng Islam tak tero ke Mekah aja berarti munafik engki keng tero tulia de pak kiai kok ke Khalil masuk bu Allahumma ighfir lahu ketelma begitu masuk ke dalam ke Khalil Bengkalan ni Allahumma ighfir lahu andi akarat tek atene ya Allah ni ka orang ke Mekah dan kula nyangona ubang tak andi pangeran mak bede tol cantol kalampi itu de ke Khalil pak ko bitok pak ko niki pun tut bi Syekhona Khalil Bengkalan pergema kai magla orang sing Mekah dan kula kiai abo enum kalau enum iko engki kiai ye enum
Abah tak ada deki kiai. Nikah buka tanah iko engki ibuka tanah perkem engki kiai sengak jeka buka mun tak tege de pak kro mana engki perkem dari dalam ke Khalil alim bay alaonan sambil meregem pako tapi orang ni kalau tahu cek dalam ni ke pako jangan orang saya baring ke Khalil ya Allah apa saya apa iko are mun tak emas lantakeun permata iko cek lantara ke Mekah sampai begitu para depak ke jompong iteku pako bito aduh ya Allah pako ya Allah iko orang mun apes entera ke Mekah broka ya beri pako iko apa hubungan pako bi ke Mekah iko berhubung beri ke Khalil sahabat itarampana bu maisitong bektoni ketutuk lekas bedeka palareng Amerika ni kesandar bede ujung banika polana sandal ka per orang Amerika panika polana kotakeun bedene PC kuncina ni kekeker katase sekapina karyawan pada pegel mun bulan riya tak ibajar ipah tina kapten bigo iko cereng metur kapi aduh areng ikong sipatina dari netako sandar pada ujung orang Amerika panika begitu sandar pada ujung orang Amerika ni kandi keretek ya Tuhan iko ya Tuhan orang Kristen semua orang Madura itu timanti tua iko orang kok minta barokah kereng Madura boy malai temu malai bisa buka pako napa PC sebedi kotakan malai bisa kala andi kemantepen ring Amerika cak mun ring Madura ni kemanti tua kenapa sih kok orang Amerika mempunyai inisiatif hati yang semacam itu lantaran bangsa Indonesia merdeka tanpa ada bantuan dari negara manapun cuman Indonesia ini kemerdeka sendiri babu runcing bisa mengalahkan bom kengkari situng makin bede Jakarta Meriam Belina talim temate ini bom bisa mengalahkan babu runcing bisa mengalahkan bom begitu yasma bi ulama walina Allah babu runcing ita jemin bismillahirrahmanirrahim cek kebelental tu kapi kok isre po babu runcing ita jemi pu ki pecong aparang petedes cek kejo iko ada isambiongku ke Surabaya inya main di Surabaya nikah kota pahlawan reng Madura Allahu Akbar belenta mice Maryam jadi tahu jadi pendeng jadi cukup lakben pakun tak mati reng Madura langsung cek ke belenta Allahu Akbar bus mati kapi belenta baru asoa ikening babu runcing reng Madura jadi reng Madura ni ketiman timakin jeleng ke jaga je tapi lambe ya makin sedia mantigia lah coba beda ku babu runcing tajmi entar ke Amerika pola yang ku amrozi bang ibu jedar ada begitu dah pak ke Madura ke ujung abri pengumuman reng Amerika panika barang siapa manusia Madura iko yang bisa membuka kotakeun bedene PC diengkok seseparuh tang dunia bagi orang semuka orang seujung ni kepada bingung mak bodoh kunci na lumari na itebu ikibah ke ujung menikah begitu masuk ke kapal dari Amerika cetak-cetuk potong bodoh kunci na sepeda engkol ipasang cetak potong mak orang setandi senyabis kaki Khalil ni kan terangare orang tua lambe namun ngarek ni kalau ngakui kancut cengki tak ada apa bering kancut ngakui gombor orang tua lambe gombor jeleng juga ya manget dulu wala kancut di dalam ntar ngarek depak ke ujung banyak orang katanya
Bedena apa macam benyang goreng nak tanyaan buat cuba iko. Ya makai buat cuba pada makhluk Allah iko wak. Leli kono tuaki je mun seni kata oleh nyian orang takut orang seyenyi keratu ka Gusti Allah. Bodoh apa? Bodoh sayembara mun bisa muka le ka kota kebeden apa senering Amerika saya coba aroi bagi aku cak. Mak ingat ke paku saya beri ke Khalil panika. Arengi buang rencingi buang berkah dari ujung ke Kamal. Depak ke mana? Le bodoh di melambo paku saya beri ke Khalil. Bodoh di mematana. Iku bisa bini. Orang mulu andi lah kau tukar melolo. Jadi kan tanya pakun tar kata mata. Panas melolo mun orang lu andi menika. Leder bener bira. Bedekai sekak tuan kan salpa. Kau tu mata. Berhubung ring tu alam bener sabar kala iterampana. Langsung isabak ke kalian coba. Buru dari Kamal ke ujung menika. Begitu udah pak ke ujung ni kebingung saat tanya. Bukan abang tak tahu cak Inggris. Kela pak ya dong kapal ni kak sampai yang Amerika nak tanya TV what you iko pai jawab yes iko ha what you yes iko you yes iko to oleh nanti terus tak tahu Amerika dengan Amerika dari ni tak sabar go iko masuk ke dalam kemasai kunci this yes, iko. Lebay kahala dari kalian coba direng matura ni ka. Sebanyak panu labing ni ka. Lo api kalampi. Kojo sang lekek orang Amerika ni. Kakak iko. Wak tang gendang botong kapi pakai lu iko. Mai jawab orang sebab cuba pakon ke Khalil ke iko. Begitu pemasok bismillahirrahmanirrahim abuka. Leni kena tuaki je lafaz bismillah ni ke bisa amuka kesetejana sampai muka berung terolaris bismillahirrahmanirrahim ajual rojak terolaris bismillah aku punya anak teroan dia anak soleh ben solihah muka katong bini nah bismillah jeng kadang beni de iya are beni roso hukum pengiran teroan di anak soleh ban solihah pada bi tekos nemu di mah lah kerupuk lemare keluar anang celeng mulos panguca kembung aja nuron hede gua hari mun dari lu PC nuron hede bae gua patangnya lah aki padahal wa kedua pada tak ada pos jadi tak maca bismillah deki saya ada begitu ipa masuk cetak pas buka mak kotakeun beten bese benika cangreng Amerika na iyo iko yes iko boleh iyo yes iko lepai buka ikalak bese separuh dolar lepai bagi ke orang sa panulabing benika this for you yes iko saya ke biar betul lo nemu mak gombor saya buka cangreng Amerika na yes iko jajak sampang mangedul iko lalu ingat ke mangedul lah ni kena tua kijak men orang bunga ni kah lang to odus lepai buka isabak isongki langsung buru dari ujung ke Kamal cangreng Kamal aduh kana ikaning secuba kana iko depak ke romana haji le iko ke bini na haji kematan aja kok bini na haji le bener aja haji le kok cok lo tang laki ni gila kan bila kok lo tahu jadi dalam gombor ni kai sedo dolar haji hede gila pada mak mau ni gila pula pakai kau bini na bid abid dipercerpot ini jenis di plus iko dolar kapi baru reng bini mata nak mengetahui PC sa peluan gele ilap kang iko oleh ka imma kang iko mangedul gele sa peluan ini sesuiras peres kocang selake sakit tai kok tinekang lere reng bini bilang ngetahui PC mata nak mun gele ilo gila aduh saya tahu PC
manget duliris peres loi geresak kang sadake alimun Pak Kuning kok mati kok pai tepak tangan dengan sebini nyike kok wah lere lepas entar majar ke Bengkalan benika begitu dapat ke Bengkalan majar UNH haji mak selake ni keingat dek kedebuna ulama le orang aku ruria ko cangkia le bede telok bede guru sabab bede guru tolang bede guru kopeng pola engkau dia tepak ke guru sabab le domah sabab engkau ya bisa majar UNH haji sabab engkau ibri pakoh sareng ke Khalil bang lada ye pele ayo ki haji pe ke Khalil kiba jak kalau pain ka koleng le eko ya yo entarnya bis boleh ke Khalil kadinto kiai terus haji panjenengan engkau haji bang engki kiai ladi mabang bese oleh dari IS kiai eko oleh ya wes ayo berangkat dapat ke Mekah ni ke atawab ke Khalil kalaban orang setandi manika mak begitu atawab labbaik Allahumma labbaik yes iko bi orang setandi manika labbaik la syarika lak labbaik yes innal hamda yes wa ni'mata yes lakawal mulk yes la syarika lak yes iko mak ke Khalil tu kai lematena deki mara top salta kopeng orang dang pedetangan ke pangeran yes niko begitu mara top ditanya akibi ke Khalil masa bu yes sapora nak kiai ada bu yes sapora nak kiai berapa oleh na pese oleh dari yes kiai ko oh he dari asa kalangkong ke pangeran engki kiai he dek yang kerana asa kalangkong makin ngucap iya si ada engkak berpengiran ledur ke he kok deku tambah iya sih iku wak berhubung orang cucur ditambah yongku ke dekung labbaik Allahumma labbaik yes iku wak ditambah itu ngaki yang ke Khalil lah cucurongku iku leni kemaki ada engkak berarti bener ke pangeran ani ke saya keledurin Allah makin maca Yasin maca kulhu ya dengkak bah muniat nyihir pada tangkena ani kesai bentuk Gusti au tetapi pangeran ni kajeling ke atena ku lebih sampan mun atena jujur ke Allah insyaallah pangeran bekal beles tapi makin lesan pinter maca Quran pinter maca kitab namun tak pada esene lesan bi atena ani kesekoca orang munafik betul mangkana tahu saku pak kau beni tere lagi di ngaki lemari mangkana gula mun bade para kiai ulama ntar kemnyungkem dek ke golonga beni ulama kengker na dunya ni kasaki ati kan kanto ni kele pegel orang le tak kira lapar bi tak kira mati bi lapar lah mak bodo kiai kadung nyungkem terekam aja jeung tekian ulama bi kiai pangkade betul ni karo sakedunya ke mula ulama ang kedunyan ari dunya bakal ikulu ngasareng Allah tapi mun ulama ang mabece orang sesoki isoro asodeko sandi pangkat isoro ke rakyat pebender pembangunan mari kita terapkan bersama ini tugas ulama mun pas bedo ulama bangun embong aria sededi rosa kedun pegel karan kuda kana cereng kiai pantar nyungkem ke berseleber tarkam tinera peleder bener bae dah kira mati bi lapar tale tabung mung lapar kana ledina betul engkau makan di mobil meli TV juga jaga aja haram retang Roma ya kita opik tahu pucor kapi kana tapi dina sepenting apa ira bedi pengi makin mentereng mun rak ya se penting apa jadi ya
Bani kikir gola keng setengah. Ya cermat dah. Pangeran agak dia beri bola melolo. Lah ni kekulabi sampai mun abak ni keterus selamat itunya na Allah. Ulama ang pakuat. Kita pebecah. Mun ulama antara kebong embongan, pembangunan ulama antara kamu sama kita siapa? Betul. Ya benih kikir nyaba ke lu. Makin Malaysia aku di sini ke jalan laga aku di ni ke pesoro apa ambu tak bisa. Jalan kalau di ni kemudian lah. Tapi kalau makin ke Malaysia saya tolong camat datuk iku abi gula. Orang-orang saya jangan diperkosa iku abi gula. Olah salah. Orang memperkosa orang sebentar lagi akan diperkosa malaikat iku abi gula. Mari nak kejar yang tretan gula bodai guys sebab tiba babu tak ejar bejer kita tambu aki dari tas loteng. Pekil gula tar kamu ke Malaysia. Mari ni kau bodoh ngobrak polisi. Gula ngocak. Kalau saya diobrak, saya pulang ke Indonesia bode peler bere. Iko bi gula. Matanya kena apa peler itu iko? Kentol iko ah. Teruskan baik gua. Saya pulang, saya lebih takut sama Allah daripada kamu. Kau bi gula. Ada. Begitu gula mulai ke Rawang, mantar ke Rawang menikah. Ni cerita bareng nikmatnya mana? Maaf kiai, ada apa? Istri saya lari kiai, istri saya lari. Selari kan bini ni dia pulang kau sangalah. Iku abi gula. Ndak kiai ingin kembali, berdekatong. Iku abi gula. Katong bini nah. Ada kiai ada pekanja katong iku abi gula. Iki bongku katong bini nah. Takut terpakai ember abi gula. Dia nak katok suruh sambil. Begitu sambil ke dalam tempat gula ni kamu keluar dulu, iku abi gula. Ntar kita katok. Pangeran berbedaki orang bini ni ke pangeran katok saya tetap. Begitu mari tetap ke sini iku abi gula. Ini bawa pulang insyaallah besok kembali istri kamu iko. Kedekung ke pasal pangeran mak beliongku bini ni ka. Alhamdulillah kiai kembali iko. Iya itu berokahnya katok iko abi gula. Jadi makin katok berdeberokan. Jadi kepatako kau ulama sorba je ke Indonesia. Jelah katok membeli orang tak ada iya. Orang berdelun kelun kan. Makanya manusia tak boleh bong sombong. Pola ni sapang kedeteki lebih tinggi bi malaikat ada. Kai lebih tinggi bi ilmu ni pangeran tak ada. Akhirnya bebas kula. Bodoh salon dikadik jedura monye dia emai bebas sakit berokana katok. Pola ada ku sampan berdiri sini kalau katong anu suruh kan je. Betul. Insyaallah sampan yokom. Lapa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lantaran manusia yang dicintai Allah, manusia yang bermanfaat terhadap manusia, maka manusia yang semacam ini yang akan selalu ditolong Allah subhanahu. Senomor telo orang se kecintai sareng Allah as-salatu ala waqtiha bil jamaah. Senomor telo ni kesepakal kecintaan Allah. Ketika manusia itu dicintai Allah, maka apapun yang dipinta oleh manusia akan dikabulkan doanya lantaran dicintai Allah. Salat berjamaah tepak bektok. Aneka sampai Rasulullah itanya akin sareng sahabat mak ayyul a'mal ahabbu ilallah ya Rasulullah. Kelakuan apa ya Allah? Itempo neten kula ngelakonin Allah bakal cinta keten kula. Ijawab bi Rasulullah as-salatu ala waqtiha bil jamaah. As-salat tebekna kalaban as-salat tepak bektoh berjemaah kemas. Ani kesih kecintai Allah. Sampai Rasulullah ada bu mamasa ila solatil jamaah. Siapa-siapa orang si abejeng ajalan abeng ke masjid. Jalan orang sentar ke masjid Ariyah. Pada bi orang entar ke Mekah Madi. Koncoran
mana bu pada sampai ngepek rokok dari Romana entar apa jeng berjemaah ke Masjid Al-Fatah sampai setengkak pada bi orang haji kencerna kula tanya ke kiai dan kula ke Khalili jangan bengil katina apa kiai mentero tulia depak ke Mekah 17 rakaat secong lakoni kalaban berjemaah mari innaka hamidum majid cek tuli assalamualaikum maca ya rabbi ballighna nazuru ya rabbi ballighna nazuru ya rabbi ballighna nazuru telo kali caknya baru assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah ata hanya kula dak ke Khalili panika umpamanya dan kula setek ya katina apa insyaallah cong nak fotone hede bede sedepak ke Mekah cong eko hede tempuna nak fotone depak ke Mekah hede umrah ki cong hede bede dalam kuburan andi predikat haji ki ya haji bedelnya mana anang depak ke Mekah cong hede dung tedungan bede kuburan bekalnya mana andi predikat haji swarga cong beli Allah neni teti sampean mentero tulia depak ke Mekah bu mari innaka hamidum majid cek tuli assalamualaikum bitan kuli ijazah kehadirin sehadir kak dintoh kong langkong kesenyumpeng semin ke masjid ota betunyana sebede masjid bitan kuli ijazah mentermu ke tulia depak ke Mekah Madinah teti ya rabbi ballighna nazuru ya rabbi ballighna nazuru ya rabbi ballighna nazuru telo kali caknya baru assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah ani ke pelekas bi pangeran depak ke Mekah Madinah amin faya ma'asyiral muslimin rahimakumullah lantaran salat nika termasuk bisa nyeke dari perkara mungkar sampai Rasulullah kadinto di Isra wal Mi'rajkan oleh Allah di tengah-tengah jalan nika Rasulullah tepangki sareng orang seru keruan cetek kemak cetek nika ikeru aku letak dere kapi nangis orang panika itanya akibi Rasulullah ke malaikat Jibril man haula'i ya Jibril siapa orang secetek ke iru keru abali boleh ikeru boleh aja orang sedek Jibril anika umat panjenengan ya Rasul setujan yakni ya aki pejeng duhur lada tengkilek selek lo apa jenga duhur ya jang selake deki gelu lo apa jenga ya sakit jedak lo apa jenga ya ke tabu lerek ku aku cetek kor-kor TV bodoh boleh Rasulullah ni kata bangki dalam Isra wal Mi'raj Rasulullah bodoh tabuk sepaling raja salah i dalam tabuk ni keisena olar bi kala jengking atanya Rasulullah ni ketabung pasir Jibril macik raja nak ni ketabung umat sampian ya Rasul setujan ngakan obeng anak yatim sampo ada eren riba sampo mebuduan PC orang mun mebuduan PC ni kereng kafir raja seksana ki raja reng mebuduan PC anak pereng mebuduan PC mak raja seksana boleh nyiksa orang 1 juta teti 1,5 juta budung kita lunas korbina buduk boleh nyekelnya mana orang bila tujuan mebuduan PC ni kah tak bisa anur wajana ani kesepakal tetiak aku paki iko purna Allah kot panakot sepaling raja berdesakan to begitu jeling aduh aku purna akan to oh tahu nak aru mebuduan PC lambe raja kentong tut iko pangumpeng ke kancana belakang to ya nje iseting beda kuburan oh berarti orang saya kuburan ruas akan to mebuduan PC lambe jurua PC anak yatim pegembat arek saya ketinggalin sareng Rasulullah beda boleh orang panik ipekot bi rantai dari neraka leer panik rantai kia dari besi apa neraka hanya kelau tak bisa katanya Rasulullah man haula'i ya Jibril pasir orang panik ke mak ikalentong macam kadi apa nikah nikah umat sampean ya Rasul umatku le sedek napa anika soki
sena banyak namun tak gele masodeko ya Rasul ikelentong ti bi abeng bi tunyana mangkana ku lebih sampian itempo na apa nikah andi rezeki tori abe jekman eman untuk ibadah kong langkong asodeko mantur muka kalaban badana Israel Mi'raj ku lebih sampian itu tiyakin orang saya seneng ngelaksana aki ibadah dek ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Mi'raj anika perjalanan Rasulullah dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha sampai ke Mustawan sampai tepangki sareng Gusti Allah anika saya perintah cuman situng sareng pangeran Muhammad laksana aki tang bejeng seseket bekto toron Rasulullah tepangki sareng Nabi Musa mak Nabi Musa nika negor ke Rasulullah Muhammad paringi perintah apa sareng Allah bejeng Musa senapa Muhammad seket Musa aduh Muhammad umat dan kula jeraja kitengki Muhammad bete sedikadikan nangker Muhammad apa jeng seket bekto banyak sesama put Muhammad umbada sampean salani keni lengjeleng kong mukong Muhammad mun pasti beri seket bani keng kelenger ada bijit Masjid Muhammad abadi boleh minta boleh ke pangeran ya Allah nyona kebeles na ajunan petoronaki umat kula ni keni lengjeleng pangeran kita umur sebitek dengki kita coplak kapi macam intina siratal keker kapi minta agar ingana ajunan ya Muhammad bingko beri lemak begitu lemak isoro minta boleh Rasulullah jawab ke Nabi Musa bener pangeran Rahman Rahim Musa tapi jeng dari seket ya antar ke lemak isoro minta keringanan boleh todus engkau ke pangeran Musa Allah setia bingko kuat tak kuat lema bektor ya bingko ikalako Nabi tang umat sampai Rasulullah adabu bi pangeran itu bu Rasulullah umat tabakna Muhammad lema bektoh aja bisa ngalaaki seseket bektoh orang zaman Nabi Adam Nabi Nuh Nabi Idris umat ngalakoni seket bektoh Muhammad umat tahede ning lema bektoh kencer ki kerajaan umat tahede Muhammad selema bektoh ibri lema bektoh ku lebih sampan ki banyak males kadang sopu bi malaikat le jamu audu ongku burka dari langker antar kejedeng kulo pakai ngakemi mana kemi lo audu teh dung boleh cang malaikat engkau ikala keleko lima bekto ni kebo ku lebih sampian bo Rasulullah ni belum pernah apa jang tak berjemaah sampai Rasulullah ada bu mantaroka salata bil jamaah siapa-siapa orang saat tinggalan bejang berjemaah ya begoduhullah bakal ibentu sareng Gusti Allah wa tabghaduhul malaikah bakal ikebentuna sareng malaikat Allah wal ardu talanuhu bumi bakal ngelaknat ka manusia polana banyak atinggalan salat berjemaah tetitan ku lebih zaman mangkeni pikir beda orang atani banyak setak medal banyak orang namen bekoh kering kabi polana ojen raja keluh ani kadang-kadang orang leduran kedunyana di ngalaksana aki solat berjemaah tetikan mangken tore ku lebih sampean muntero tetia orang husnul khotimah solat berjemaah atau rejek petobeng nyapo i masjid bung anak engkatwe bung anak maria bejeng putra natori katwe ayo jonga berjemaah bingko ani ring tua bekal mulja itunya bekal mulja badai kuburan lain bi orang atinggalan bejeng dabuna Rasulullah man taraka sholata muta'ammidan siapa-siapa orang si atinggalan salat kalaban isengaja kataballahu ismahu ala babinar maka
orang ajriyah nyamana bekal icat tebede ibeng la bengen neraka tambah banyaknya mana orang ibeng la bengen neraka tambah panas odi iya panas iko purna panas bedeneng akhirat naudzubil tetimun ku lebih sampian bu mangkin panika lantaran termasuk bulan Rejab nikah syahrullah orang apa serejeb saare pada bi orang apa setelah tahun mun ku lebih sampan apa serejeb pasing malam wa qiyamul laili tangi malam maca kulhu 11 kali lah ni kecaipun Rasulullah ka ibadati ithnatai asyarata sanatan pada bi orang ibadah 12 tahun beda ulama selain ada buaki siapa-siapa orang apa sai bulan Ramadan saare malam mabanya adzikir ke Gusti Allah ka ibadati khamsina sittina sanatan orang ajriyah pada bi ibadah sebidak tahun atau berseket tahun ibadah semalam ni kemuljana bulan Rajab mun sampan andi otang bo bulan Ramadan oleh dua kencer oleh kodok Ramadan oleh apa sebulan Rajab sampai menahid 5 hari kodoh emang ken oleh dua kencer dah pas maca kul huwallahu ahad Allahu somad 12 kali insyaallah isapora tusana manti tuana mentermuka kalaban ilmu sesekoni kak dinto ikat terima asareng Gusti Allah subhanahu wa ta'ala maka dari kak dinto tori areng sareng maca istighfar ke pangeran caipun Allah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun engkau tak bakal sedek tang kebula selama tang kebula ki banyak maca istighfar ke sengko maka dari kak dinto tore parami maca istighfar ke Gusti Allah lantaran mangken ni ketermasuk beda ide lembaitullah ku lebih sampian panika itengalen Allah mentermuka kalaban aba itengalen pangeran isapora aka setajana tusa amin ya mujibas sailin Allahumma salli ala Muhammad Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidani ilman nafi'an wa wafiqni amalan makbula tore ahzda cek sampi kasih nyuun sapora pong-pong kinya lancar celana bila pun nyaba depak kadede kastana abe pun pada bede kastana abe pun pada bede astagfirullah Allah Allah Allah
Allah Allah Allah. Sekarat manusang seraja tusang persis hayawan seipulya lesan anganga mata mencela dari tandeza malaikat singala dari tandeza malaikat singala Astaghfirullah Allah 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 Rabbi zidni Allah Berdepole itimpuna sekarat kadang ape suan sambi arat-arat sebab ki sehat tujan amasiat isaben arena ating kelen solat isaben arena ating kelen solat Astaghfirullah Allah keluarannya dari peti pada sareng peten seiri turi mangkana mayit bila ipandi abang rasa ijerengis dari peti abang rasa ijerengis dari peti Astaghfirullah Allah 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 Allah
mayit ngucap waktu ipan di senga ceje kaje engko loka kapi petina tang peten ampun tade pada sebab dari nikah tore taretan ceje kaje sebab dari nikah taretan ceje kaje Astaghfirullah Allah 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 waktu iseram aing kapetena mayit nangis pole aduh cecel lebe mayit kacil leben ben peti kapi ayo cebit abid tretan semandi ayo cebit abid tretan semandi azza Allah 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 Rabbi zid bingung boleh mayit itunya iyo songka langker untuk ipe jengah amal pekusna tor amal cubana bekal ipatawa dekang abna bekal ipatawa dekang abna Astaghfirullah Allah bila benyaan
mace seneng derina seneng mayit yuk mayuan tuli ateraki dima tangko puren tuli ateraki dima tangko puren Astaghfirullah Allah Rabbal Baraya Allah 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 Rabbi zidani sapeli ke mayit bila benyaan amal cubana kadang iatas langker lacek bingunga derina bingung mayit letolian iki bekama engkau ketakoan iki bekama engkau ketakoan Astaghfirullah Allah Rabbal Allah Astaghfir Allah ya Rabbi ya derina tako celena mayit kadang kako puren depan abid mayit akelupuk engkau cetina aki engkau biti-bien ayo pereng aki engkau biti-bien ayo pereng aki Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidani ilman nafi'an wa wafiqani amalam la nikah bingungan iantas tunya ampun la tak kuat
Kat abe semi kera dari panika tore taretan pada atopet deka pangeran pada atopet deka pangeran. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Allah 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 Allah. Rabbi zidni ilman. Terakhir dari Tengkula kekau lebih pada panjenengan kesedaja nani kepunten odi atas bumi na Allah neng senengah bit saabi temacam kadi apa nikah. Kekau lebih pada panjenengan kesedaja nani keseenan te kapi pada mulia kapi kekopurna Allah. Engki aba mun la andi sangguh sepa pale mana ka kuburan na mati bila bisaos siap aba ka dinto. Saya kata ku lebih sampian aba mulia ka kupurna Allah. Sangguh kita andi kita aba bisa atopat ka Gusti Allah. Aba kita ada sanggup na mulia ka kupurna Allah. Bekal sara aba bedai kuburan. Salah aba bedai kupurna Allah bitibian ma. Salah la katibi aba bedai kupurna Allah. Ki petengah tada pada. Salah le peteng badai kupurna Allah aba kibitibian. Olah pangeran selalu ngike akaku lebih sampian. Acereng aba badai kuburan mak. Awat tuatku lebih sampian badai kupurna Allah bu. Sewaktu wadareng kuburan tak ada manusia semireng kecepa aja ma Allah bicara na pangeran. Itempo na kebulan Allah di dalam kubur panikai seksa. Bada saya nangis, bada saya cetak ni kakak sokong ke atas. Isong sang bi malaikat Allah. Acereng mayit badai kuburan apa ni kama? Yaumala yang fa'umalun wala banun illa man antallah biqalbin salim. Itu apa nikah tak manfaat andi tunya banyak. Pangeran pokok dan kula je seksa kadik nikah tunya dan kula bi kula ibakia sampian kapi ya Allah. Ijawab bi pangeran letak manfaat lah tunya nabakna, letak manfaat lah anak nabakna. Dalam bagi odi ngi pekenga ulama walina Allah tak anda setia dengis tangis sekangkok macam kadi ajriyah fadhuku adzabal hariq rasa kitang seksa jeriyah.
Ani kaku lebih sampan mun tak selamat mantermu ke ijawaki dari panika. Ku lebih sampan mantermu ke ku aku pagi bila abak paleman ke ajuna Allah mantermu ke ku lebih sampan bisa maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai ku aku ilmu kupuran panika mak dari neraja kencerna Allah ni ke bedah Roma cek pernah nak isoro kenangi ke mayit kita kiamat panika iya ria kena ngabak na sepekus kena ngabak na sepaling jemper mepunga kabak na mangkana ikopuran ni kepada raudhatum min riyadil jannah kuburan ni kepada kepunan dari kepunan swarga na Allah itanya akibi mayit ni ke amalku lesakatina pemalaikat Arya sompeng heda lambak pada masjid heda asodako jaria ya setia kenangi bi heda ani kemanfaat mantermu ke ku lebih sampian banyak rezeki jempur rezeki abak mantermu ke kencang asodako jaria amin ya mujib sailin berdekorang ben lebih nah dan kulenya ona sepora sesobung batas epon wa akhirul pemator ihdinas siratal mustaqim thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa ya, langsung doa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafihu mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik Allahumma dhi sultanil azim wa dhil mannil qadim wa dhil wajhil karim wa waliyil kalimati tammati wa ta'awatil mustajabati aqilil hasani wal husain min anfusil haqqi wa ainil qudrati wan nathirina wa الإنس والجن وإياك الذين كفروا لا يسلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين ومستجاب لقمان الحكيم وورث سليمان بن داود عليهما السلام الودود ذو العرش المجيد طول عمرنا وصح أجسادنا وقض حاجاتنا وكثير أموالنا وأولادنا وحبب للناس أجمعين وتباعد العداوة كلها من بني آدم عليه السلام من كان حيا ويحق القول على الكافرين وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد zalimina illa khasara ya Allah abdina ngemis dak ka ajunan ya Allah lebat Isra wal Mi'raj ajunan kak dintok ya Allah sepora aki kesetejana tusana taretan abdina sehadir kak dintok ya Allah seating kalen pejeng pa ambu aki ya Allah sampo acuba endak kepala tangkep akoraki ya Allah orang bini sebengal kalakena pa ambu aki ya Allah kesetejana kak lintok cek parengaki belakna ajunan ya Allah parengaki rahmat ajunan ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir innaka la tukhliful mi'ad ya Allah sapora aki tu sana reng tua dua tan kuli ya Allah sapora aki tu sana reng tua dua tretan tan kuli sehadir kak lintok ya Allah padengaki kau purna ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah dan kula ngemis ke ajunan ya Allah mantermu ke Masjid Al-Fatah kak dintok ya Allah ita tiakina masjid seraja barokah ya Allah mantermu ke kesetejana taretan abdi ya Allah saya nyumpang dak ke masjid kak dintok ya Allah iparing atamba banyak rezeki ya Allah ipa ilang kesetejana kesosaan
santunya akhirat ya Allah. Parengaki rahmat ajunan ya Allah. Mantermu kesetujaan ya Allah. Taretan dan gula sehadir kak dinto ya Allah. Kenging barokah Masjid Al-Fatah kak dinto ya Allah. Pada depak ke Mekah Madinah na ajunan ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Dan kula ngemis dekat ajunan ya Allah. Ku aku pagi bila abak paleman ke kopurna ajunan ya Allah. Parenga kini mata kopurna ajunan ya Allah. Cak parenga kiseksa kopurna ajunan. Dan kula tak kuat saya mikir ya Allah. Dan kula tak pantas masuk ke surga na ajunan ya Allah. Namun dan kula tak kuat masuk ke neraka na ajunan ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madkhulahum innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis saqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya Allah, dan kula ngemis ke ajunan ya Allah. Dan kula ngarep rahmat ajunan ya Allah. Pada tia kiti sesampang kak dinto ya Allah. Tisa baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Tisa sekenging pengapuran ajunan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Amdin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.